Ouais! Aujourd'hui, on va cuisiner pour dîner un beau gros doré sur un feu de bois. Je vais partir mon feu de bois tout de suite. Voilà. Là, on va attendre que ça se passe de la braise. Puis on va cuire notre beau poisson pêché. Bon, pour la recette, ça nous prend un beau doré. Une grosse cuillère à table de beurre, du jus de citron, une grosse poêlonne et des outils bien travaillés. On va mettre ça au feu de la préparation. On fait fondre notre beurre comme il faut. On va rajouter le poisson, mais ça c'est fondu. On a mis notre poisson. Tranquillement, ça va cuire. On ajoute notre jus de citron. Et voilà. On laisse ça cuire, on va revirer ça de bord, mais ça c'est cuit sur un côté. Bon, je pense que je vais revirer mon doré de bord. Ça fait au moins un bon 10 minutes cuit sur un bord. Là, je vais revirer ça de bord. Et voilà que ça donne, mes amis. Un beau doré. C'est un lit de riz aux légumes. Moi, je vous dis, bon appétit!